mari kita saksikan bersama penampilan dari Sekaa Taman Penasar, Gamelan Sundara, Banjar Bina Kaja, Desa Ubung Kaja, Desa Adat Pohgading, Kecamatan Denpasar Utara, sebagai Duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Asapunika taler Ratu, Ida Dané pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Luir sampiraning suarga sayuwakti manah titiang ri kanjeng sakadi. Napi té sané mawinan? Duaning titiang saking sekaa gamelan Sundaram, kapaica galah pinaka duta Kota Denpasar sané pacang miletin Wimbakara Taman Penasar rahinané sané mangkin. Mawon, yéning pepradé malih jebos wénten atur inggihan parilaksanan titiang sané nénten anut ring sajeroning arsa Ida Dané sareng sami, ngriinin titiang nglungsur agung pangampura. Mugi napi sané katur malih jebos wénten pikenohnyané yadiastun amatra. Inggih. Wantah kadi asapunika maka pamurwaning atur titiang. Taman Penasar puniki pacang kakawitin. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Anabhadrah Kratawiyantu Wiswata. Lén kurenan selingkuh, bena dadi nak lacur. Amun kena macang idup, kebak-kebakan guminé sepalan macang mati bunuh diri. Mémé, alih tiang mai. Mémé, alih tiang mai. Madak pang ada CCTV lo. Sing jadi idup cang viral, di bako cang viral. Bé, Pok, cang kal bareng ka tanah wayah dah. Cang mawatih idup. Om Santi, Santi, Santi. Mula aluh ngulur kita pasang dikit kéné. Pakai waratu beli dé, beli dé, do, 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 tuun beli dé, do, tuun beli dé. Ya, barang memang tuh. Aing maksudnya do nyemak gaé kéto, tuun, tuun beli dé, tuun beli dé. Wéh, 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 beli dé, mediolah cek tuun, tuun dah ketiang aku ini. Ini mediolah yang ngoyang, ngoyang. Yang cantik mula tadi dia langsung sana. Wah! Cek pedang cai donya. Sing tawang nyai. Ulian nyai cang sengsara pupuk kéné, tawang. Ngadén cang mati, ngadén cang bunuh diri. Dé, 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 jalan satuang malu unduk kéné, dé. Yén kéné, dé, ulah aluh ngulurin gedeg basang ngangguang kita, dé, adané, dé. Wéh, dé, gar ka Klungkung, dé, apa basang, dé? Kamu dia ke Klungkung? Dawan, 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 dé, basang, eh. Siap! Bakita. Banyak cincang. Da tambah cang bangka, da tambah cang mati. Eh, Kemamang, da tulis da surat wasiat kebaca. Da, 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 dadi baca, eh. Cang mati baru baca. Eh, ini mah jualan ya, ngoyang, ngoyang. Yang ganti ini mati. Beli tuh nyerahkan kalian panak lan nang dogén nih. Kéwala utang, masalah, menggenang kan kalian beli, terus besar kalian lihat. Beli, beli, beli. Sing pedalem beli kéné kurenan beli. Dua beli dia lah. Budi, minggir, jadi jangan tuan, minggir, satu, dua, tiga. Ampun mati dah niki. Ratu Sang Hyang Suratma. Ratu Betara Indra, SWW, Sang Hyang Widi Wasa, titiang sampun mati niki, dija swargané. Duh. Mang, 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 milu, Mang, milu, Mang. Kal bisa pegat taliné, Mang. Iya. Kena tali samping, Mang. Oh, berarti saya tadi yang nukul céléng, berarti. Apa dong? Eh, Mang, negak malu mungkin betul lantang nih. Main, main, negak malu. Mula tondén bis né ngalih di raga. Eh, né jani nak ulah-ulah kan malu kena, Dé. Apa né sedang ulah, Cang? Sing ada né sedang ulah, Cang. Ja pantes sing nyidang ngulah ke, ngulah kanti pajalan Didé. Wéh, Didé. Ané tuni Didé daging kantong diri, tuh anak ulah pasti. Ulian sing saja Didé bisa maulah. Apa lé beli ya? Kanti ulah aluh kéto beli kena gaé ulah pati? Hau, jeg élah saja Didé. Alah, bang gedé kena, hé. Nah, engkén nak élah kami beli dé. Ati jeg aluh pesan kadi rasa Didé bakal melaksana ulah pati. Beh, jeg ulah aluh élah ilah. Ilih-ilih sing balas pasang, Cang. Eh, nak sing dadi nyén bakal melaksana ulah pati, no, kan? Yén dia melaksana ulah pati, dia bakal ngemoni sengsara, gumi ini bakal rusak, bakal cemer, ulian pelaksanaan dia buka gitu deh. Borain dah, dah. Dari itu kéné dia melaksana. Iya. Jeg prajani makejang dadi pahlawan uling pitra ngajaran. Pahlawan apa uling pitra ngajaran? Kesianan. Imang cang makiré bangsa, aéng makejang sok rungu, sok peduli, ibi puan cang rosok, ada di lati kapining cang. Yé, nyén orang bisa rungu kapining beli. Tiang tolih kurenan beli, né? Wéh, Nyai masih sing tawang nyai ulian nyai cang sangsara. Sangsara tambahan cang mati, kadén cang mati. Hei, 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 hei. Kerja. Mati. Saling lagi mati, bangun apa sing idang? Dateng jam, ya? Mati, cuma. Eh, nang oyong malu. Tuh artinya di mula orang ini negak, di ini. Dia ini kena tak? Né ada tutur di pekan, kesuratan pupuh pangkur kelawaning durma. Anak sing dadi, sing dadi melaksana ulah pati kéné. Mapan kal nyakitin Sang Hyang Atma, tur maning gumi ini bakal rusak. Tuh, tuh mawinan. Patut iraga ngraksa Sang Hyang Atma né ada di awak iraga né. Wéh, Didé. Dia tutur tang cang. Pipis cang bang bang menang. Engkén, engkén, engkén bang tutur. Cang kabur. Yén bang pipis kandas. Cang senyum-senyum manis. Eh, nang peningahan malu. Ya, itu masih tenang. Ya, balik wajan sepupu aja lah. Iya, iya, iya. Begitu mano, kita masih bilang, tegas lah. Iya, iya. Nah, yang seperti itu jalan tuh lah. Gendong nih. Ya, kalau magendé. Dia magendé. Nang peningahan malu deh. Capek. Inggih, sampunang pisan malaksana pacang ulah aluh, duaning yéning aluh ulah sinah kéweh bakal kapanggih. Apa melaksana. Ulah. Tan punika kabaos asuba karma. Sang Yéning laksanané kadi asapunika, sami jagi kamargiang, majanten pacang ngamangguhin gelarné punika. Ya, dinarkamayang titiang, sakadi kawéntenan buahé, majanten wénten punyané, pala lan karma, wantah hukum sebab akibat, punika sané pinaka cihna laksana, sané kabuatang. Dadi krama. Sang Hyang Atma. Ring sad arta kai kasurat wénten sané kabaos rati krama, ulah patiné punika sadwaluya marikosa atma sané wénten ring angga sarira. Nyawi jembar ring buana. Anaké sané malaksana ulah pati, boya ja pacang ngrusak déwéknyané puniki. Sakémaon jagaté pacang taler rusak sangkaning laksananyané. Daksina yana Majanten sampun, oh, margi sané peteng pacang ketutup. Méh-méhan kanerakan sané pacang kepaning. Apa? ngiring sareng-sareng nitenin tur ngrasa kawéntenan atma ring sarira, mangda dangan antuk ngapahayu. Dados ring kawéntenan tri sarirané, wénten sthula sarira, suksma sarira, taler antahkarana sarira. Panca baya Samalih wénten sané kaucap panca maya kosa, sané nglingkupin atma ring sarira, wénten annamaya kosa, pranamaya kosa, manomaya, wijnanamaya, taler anandamaya kosa. Catur marga maka sarana. Mangdané sida ngutamayang atma rikalaning maurip ring jagaté, malarapan antuk catur marga, inggih punika bakti marga, karma marga, jnana marga, taler raja marga. Panca srada Duaning ngugu ring kawéntenan panca srada, Brahman, Atman, Karma Phala, Punarbawa, lan Moksa. Ring Tri Kaya. Catur Prawati. Kalebang pisan ring sajeroning kayika, wacika, lan manacika, punika taler jungjung pisan kawéntenan catur prawati, arjawa, anrasaksya, dama, lan indriya lan indriya. seduk nasi, Bang. Yén angaké bedak, yéh, Bang. Yén mata ia garang, Bang. Yang penting kan sing tutur. Wah, sing tutur, dosa ngatur. Ngencaran beli apa né penting? Pipis. Wéh, Bli Dé. Ngiduli beli ngorang déwék beli stres kéto. Saja. Nah, tawang beli anaké stres ulian apa? Ulian apa? Ulian pepinehné suba sing tegteg. Anak ané pepinehné sing tegteg, ulian sing nawang kanunduk, tawang beli. Jani tiang matakon. Yén déwék beli daki apa anggon beli bersihin? Yéh, kan sabun kéngkén. Kan jani yén pepineh beli lantas daki, apa anggon beli bersihin? Apa, Radén? Bersihin kan lagi sastra, pang tawang beli. Mapan sastra, mateges sastra, astra to yén senjata. Bener to, Bibi. Mawinan sastra nu satmaka senjata ané bakal merangi pedeng ditu ané ada di awak beli. Tuh tekané mawinan anaké wikan ngraos. Noro anu mitra mangluwihaken warguna rumukun. Ada sing timpal ané paling satya lén tekén aji pangweruh né pang tawang dia. Nah, nah, nah. Tadi emang melok-melok san lemong nih. Eh, Mang, S1 nih, Mang. Biasanya S1 4 tahun, cang 8 tahun S1. Gudang pembelajaran masuk sing ngasih. Wih, Bli Dé, makelo saja sing kuliah. Kuliah tuh apa makuli? Wah, kompak, saya jak makejang, mualek cara. Jadi kudos kan, Pak. Nah, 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 betul lantang, Dik. Japi tui suba mapunuh ilmu pengetahuan di awak ini bakal bocor. Yén sing laksanayang ini. Biar tentang japa mantra, yan kaselimun dening raja muang kamar. Sing maguna kali rasa kabisane yén nu kuwukne tekén ané madan akamana. Apa buin misi tamas. Jalan yang bareng-bareng ngruang unduk itu jak makejang. Yén mula saja idup cang mamoco. Anggon kena beli nambakin cang mati, sajaba cang idup ngebak-ngebakin bumi. Eh, eh, gampang bakal ngraos. Yén ngunduk kang mati, makejang anaké lakar mati. Amungkin ja saktinné, pasti lakar mati. Kok kéto ben raos? Saro di wayang nyén sing lawan. Ida Sang Prabu Kresna amonto saktinné masih séda. Yén aliang beli di Wisnu Purana né, ada raksasa sakti madan Hiranyakasipu. Sing idang mati ban senjata pegaén pandé, sing idang mati di lemahé, sing idang mati di petengé, sing idang mati beduur, sing idang mati di betén, sing idang mati di tengah, sing idang mati di sisi. Kéngkén carané mati? Kéngkén carané mati? Betul, raris Ida Betara Wisnu mamurti dadi Narasingha Murti di jagat. Mawak manusa, singa prabun Ida. Raksasa itu matiang tan pupun Ida pinaka sarana. Di babenan Ida né, betén cacap né matiang, masih mati raksasa. Mapan mula ketatuaning trigona né, utpeti, setiti, pralina, lekad, idup i manusa pasti lakar mati. Mawinan sing dadi bakal marigosa Sang Hyang Atma né ada di awak iragané. Buka tutur di pekak. Ngelidin pesan ané madan Sat Atatayi, enam konsep pembunuh kejam itu, silih tunggil, dé suba nyalan. Né malu, bunuh diri itu termasuk Sat Atatayi. Wéh, Beli, kadén sai nang orang bunuh diri itu marigosa atma né ada di awak manusané. To ané madan Grati Krama, tawang dé. Grati Krama, Grati Krama, Nyai Grati Krama. Enak saja tuh, dé. Nenem itu ada agnida membakar milik orang lain. Wisada meracuni orang lain. Atawa ngelarang aji ugig, sastra gena né demen ngamuk, raja pisuna né tuah memfitnah, ané siduri lantas ada ané madan Grati Krama, maarti marigosa. Itu kan nggak urus-urus cangé. Atman, atman cangé, déwék, déwék cangé, tunggiang repot. Siapa karitan temong ayu, masa dana sarwa ayu. Niata ketemuané ngala, masa dana sarwa ala. Tan ana karma tanpa pala, tan ana pala tanpa karma. Nyén ja malaksana melah bakal nepukin rahayu, bakal sengsara yéning nilar sesana. Cara niti sastrané maosang. Gawé ala ajeng manuntun angiring manuduhaken ulah tekén tekan. Nah mula karma wesanan iraga né bakal ngakeh pajalané di suban iraga mati. Lénang kéto, manusané ngelah ané madan tri sarira. Stula sarira, suksma sarira, lan antahkarana sarira. Mawinan yén dé kanti malaksana ulah bakti, panyaman dina bakal kena kasebelan. Désané bakal ngaturang guru piduka, macaru gedé, mapan dé ulah bakti di karangan désa. Yén anggon beli imba né jani dé. Kéngkén cara dé kéné sepédaan dé né. Pupung né. Dé satmaka jiwa, sepédaan dé né satmaka raga. Yén dé ngawak, punyah, ampah lantas negakin sepéda. Sinah dé bakal ulung, sepédaan dé bakal usak. Kéto masih. Yén sepédaan dé usak, bané bocor, ranténé kelés. Sinah dé bakal ulung. Suksmané apa? Suksmané apa? Jiwa kelawaning raga itu cara Sang Panca Pandawa kelawaning Sang Prabu Kresna. Dija jaga Sang Panca Pandawa, ditu pasti ada Sang Prabu Kresna. Jiwa kelawaning raga pang setata matunggilan dé, kan kéto. Nah, Bli Dé, dugasné mani yang ngacau di para sara darma sastra. Man, man, man. Nyén ja mati, ulian ulah mati. Ditu ia bakal makurung, di rurungné peteng ledak, enam dasa ketitiban kan makurung. Oh, berarti siu tibang itu pang enam dasa lima taun. Mawinan suka jani di geguritan catur prawerti ané kasurat olih Ida Pedanda Putra Kemenuh. Ada arjawa malaksana jujur, satya laksana lan satya wacana, angra sangsaya sing mentingin déwék padidi, mukianing darma naké maosang. Darmané lantas inget kén raga, nawang minayang beneh kelawaning pelih, tur ngidang ngretin indria. Ané sinuri lantas ada indria nigraha, sing ngulurin ikita ngaé corah di déwéké padidi, kéto masih di anaké lénan. Nah, anak pecah lén. Ulian jani nak gaé ulah pati bunuh diri. Kéwala sujatiné bani nawang. Kéwala sujatiné nyama braya nawang. Ada asap ulian ada a. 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 Atah lengah-lengah. Oh, ada asapé ulian ada atah lengah-lengah saja gitu. Sing kéto, Dén. Kemangman, kemangman. Ada asap pasti ulian ada api. Jang buka kekéné pasti ada penyebab. Men, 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 apa penyebabné, Dé? Wéh, beli jani, Bli Dé, tempel-tempel Donau. Wéh, tempel-tempel Donau. Apa madan kéto? Pura-pura tidak tahu. Bes tawang keadaan cang terjepit, tersempit, ya, badan cang besar, tapi tetep cang terjepit. Ulian rentenir, ya, terus, bang, utang di bank tumpuk. Ada dé nak juari ngiliang cang cah apa? Cah éngkén maksudné? Pipis. Ket sinuri lantas kadén Bli Dé ada ditu. Kurang cang padidi, mesra-mesraan ajak nak wali kantor. Misi maigal-igal, misi mamanyi-manyi. Mun mula cina banget kurang cang, dia dua kurang cang. Wéh, Bli. Sing ada kena tiang kandungan kurang apa ya? Ah, sing, sing, misi makanya nak itu. Dia dua. Wéh, Bli. Ini ada. Ada kena tiang. Kita keras-keras. Sing ké Bli Dé urin kangge. Cang sabuk barak, cang karaké. Suang sabuk. Tetap belum cang sira. Anak pasang jauh. Otak terus cang dia. Tak biasa. Pas olih cang adi makan mas, makan lima, makan batis cang berdiri. Nyi, besar-besar aja ya. Bermula jadi teman, mau jadi cerai mau. Alih ya mau. Wéh, Beli. Gila. Kéné kok sing nemu, tawang dé tiang stres laporan cara Beli. Di mana apa cang sing nemu kabeh ini? Beli, Beli taén sing nemu nyén. Apa sing dimakan? Tiang nak lakar milu festival Taman Gegirang nih. Pisan tiangé, ban pupuh ginada lan pupuh smarandana. Yén nak isin, anu, mara isin basang, kal isin aja. Wah, jeg né mara mula sing ngerti saja dedéné dina. Bang kurang dedé nyihna yang isin keluar, tinggal kan kamu gak enak. Nah, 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 adén-adén malu Mila. Yang gelap, yang Mila malu Mila. Bang beri sih boleh gelap hari yang biasa. Nah, dia gelap tuh masih lengah begede itu awak nu, dia gelap asli ya. Nah, Mila, né jani nyén kal ngenéngan pupuh Mila itu, Mila? Ah, Mbok April, ngenéngan sama April. Mapané ada ganggu, April ngenéngan besik, mang besik kan ada. Nah, yén suba kéto, Mila, mapané isin keneh Mila, Mila ada ngegas senang. Nggih, nggih. Nah, yén suba kéto jalan ngantuk. Padingehang kéngkén isin keneh kurenan déné. Mirip sing taén yén dé ningehang munyin pianak, munyin kurenan dé jumah. Jani ada selah, jani suba melah keneh. Beli, né jani, pedasin pesan ban beli madingehang. Buat isin keneh tiangé beli. Tusing ja ada dadua tetelu ané ada di dasar keneh tiangé. Tuah abesik kapining beli kiki. Tuah beli kurenan tiang. Ané sanget tresnain tiang beli. Tongos hidup Mapan tuah beli tongos tiangé nglantik. Gugudan tiangé magantung ring langgar beliné. Suwat ngalarin indria. Yén dadi tiang ngidih kapining beli, suwat ja beli bakal ngulurin kitan beli ané tusing pepegatan. Pianak rabi Jalan, jalan ja jani tolih. Pianak tiang kurenan beliné ané mula patut titenin lan upapira beli. Beli mangabur, nang lanturang teges marangganan beli, suba sing kuat kena tiang. Nah, nah, Mira, lamun kéto beli ja bakal. Suat beli macuti. Beli, ngelet sajan tiang ngidih tekéning beli. Uling jani suud ja beli bakal nyalanang momo beliné to, apa buin lakar majudi. Kanti ngelahang sakaya. Satualuya beli ngecohang hidup beliné puniki. Bilih-bilih kanti telah suba sekayané sangkaning beli majudi. Nyilih pipis Ené jani ulian sesai beli kalah. Lah, dadi rasa pipis beliné, ditu lantas beli kemu mai nyilih pipis kanti pinjaman Matakon lain, sing masih kuwengan talihang beli. Jati online. Sing pegatang. Lénan tekén pinjol, ditu masih judol, judi online, sing masih suud-suud lakar jalanang beli. Dija tresnané pidan. Dija kapitresnan beli dugas pidan, tresna dugas mara makurenan. Hidup tiang luntang Ané jani satmaka punyan kayu ané lakar glantingin tiang empak beli. Kapitresnan beliné ngangsan ngilang kapining déwék tiangé beli. Mawastu idup tiang lara-lara beli. Yan raga beli pangaran. Subilah tiang manselah ngorahin beli, jeg beli setata panglas lan memedih tekén padéwékan tiangé beli. Jangan marah-marah ya. Mar. Di kéto-kéto yén aliang saé, nyak cara Kumbakarna natar cita, Mar. Memang. Kok nang ngoyong ya siap, no? Yén cara tiang sing nyak cara Kumbakarna natar cita. Men apa carané? Kéngkén iki cara film Marsha in the Bear. Oh, bagus, Mas. Oh, bagus, kata dia cara artis Rusia itu. Duh, udah pén kétiang ya banyak yang ngenduk. Jaja uli anggon menak. Becik. Limané umah suwet minah. Becik. Uli jani beli sadar berubah demi Ila sayang. Ila, Ila, ada Ila, Ila dah. Daripada ila-ilu ila-idang. Kéto, nak Bli Dé, anak luh to patut jaga, patut sayangan, mapan anak luh to saktin anak muaniné, Bli. Beneh to, Bli Dé, dija ja ada anak bakal nganistang anak luh, ditu ia bakal uug. Cara di Satuan Mahabrata, Hah? Dugas Drupadi kalalung di tengah pajudian. Hah? To kénkén dadiné? Kénkén dadiné to? Uug bratané, Bli. Kéto masih cara di Satuan Ramayana. Hah? Dugas Déwi Sita kanistang olih Prabu Rahwana. To kénkén dadiné? Kénkén dadiné? Sinah uug Aléngka Purané, Bli. Sangkala ané nganistang ané madan anak luh. Pokoknya untuk masalah cinta, sip deh. Bli Dé. Bli Dé. Kan? Di kéné-kéné, jeg dot pada tiang buin matakon, Bli Dé. Kan tuh. Seken Bli Dé ngalih pinyol, Bli Dé? Unduk itu saja, Paman. Badah. Beneh ba yang maan kiriman pesan, nakonin Bli Dé, ba. Oh, iya, masih misi ngancem, Ben. Saja, nih. Bli Kadék yang juga maan kasih pesan ancaman kéto. Nih kan saja, nih. Pinjol kena patuh cara beli ulah pati, sing beli gén ané lakar kena. Kurenan, nyama, méh ketimpal beliné masih lakar kena. Ulian beli sing bisa ngeratin griyané. Wéh, Bli Dé. Tiang kal nyekan, Bli Dé. Sujatiné pis ané silih-silih beli to, anggon beli kena. Anggon ula-ula. Apa? Beli dadi penipu? Aduh, beli, beli. Sing kéto nyén, April. Anggon beli judi. Kan udah beli menipu orang, beli. Adané kan mau judi. Judi. Jujur dilarang. Yé. Oleh kén mendo, terus kéné kangkakan cang. Ilah cang lancung, ilah cang malarat. Nyama braya pisaga onyang makedék makenyung, jangan sada malarat. Kénkén idup cang cara munyin gajah di gambelané. Tuh kénkén munyin gajah di gambel né. Ngentuk, ngentuk dogén. Jeg Bli Dé, kok bé bébék bé guling, bé kedék, bé misi ngeling. Adi jeg mara Bli Dé bekaman di sunuk, Bli Dé. Mara kadi rasa Bli Dé bakal masesel. Wéh, Bli Dé. Né jani orén men, Bli Dé. Tuh, Bli Dé bakal sebet apa buin Bli Dé dadi manusa, maurip lantas di jagaté. Oh, gitu. Ya. Mawinan baca kapah-kapah sara samuscaya, ané suba kasurat olih Ida Begawan Wara Ruci, Bli Dé. Apa isiné, Man? Ri sakuéking sarwa buta ingkang gapawang jununan, kumawiaken ikang suba asuba karma. Apan ingkang dadi wangku utama juga ya, ninitanian mangkana sida tumulung awaknya saking sengsara, masedana suba karma. Kemudian ini nama sawayah itu. Apa artinya, Man? Nak dadi manusa, koné ané paling mautama, maurip di jagat iki. Mawinan manusané nyidang minayang cén pelih kalawan beneh. Apa né ngranayang? Apa né ngranayang? Idepé ané ngranayang. Saja, Bli Dé. Kautamané dadi manusa, suba ané nyidang nulung déwék iraga padidi, uli ané madan kasangsaran. Tawang beli madasar ban apa? Dasar ban apa? Sing jada lén tuah madasar ban laksana ané luwih, ané madan susila. Oh, susila. Dasar kan susila. Ah, tawang kan tuh. Ah, tuh, bah, susila. Ah, susila kan? Tuh, susila tuh. Pada tuh suéna waé olih dina. Jadi malu. Susila né cén orang ni. Malah kan yang kepala besiar ya. Wéh, Bli Dé. Sing susila to maksudné. Susila to tawang, Bli Dé. Apa to? Dasar laksana tur kewajiban manusané, ritatkala maurip lantas di jagaté, to ané madan susila tawang, Bli Dé. Tuh. Membeli jejak. Oke. Nggih. Yén dadi beli ngimbuhin. Manusané lekad di guminé pasti ngelah masalah. Kéwala masalah itu mrungaé ning iraga kuat. Ida Sang Hyang Widi Wasa ngicénin iraga masalah, mula sangkaning Ida sayang. Mawinan, da uberé kebahagiaan itu, Dé. Mapan suka duka itu pasti, lan makejang pasti lakar nampi. Beli, yén dadi tejang curhat, Beli. Ba kudang pura kadén baktin cang. Aturang cang banten, peras panyeneng guling mabangkit, nas pengang jit sakit. Kala sing taén tepuk cang suéca widi. Pinunas cang sing taén awang-awang. Ratu Betara apang selamet rahayu. Ratu Betara apang tiang sugih. Ratu Betara apang tiang dadi énggal CEO. Ratu Betara pang selamet rahayu, sugih makéténg-kéténgan. Kéwala sing ada, sing ada madampingan suéca kalawanan baktiné, Beli. Nggih. Kadén mungguh di geguritan sucita subudiné. Jenek ring meru sarira, astitiang maha suci. Apa artiné? Nak mula di meru sarirané raga Ida Sang Hyang Widi Linggih. Mapan Sang Hyang Atma itu mula wit saking Ida. Carané kasurat di Panca Sradané, percaya tekéning ané madan Atman, percikan kecil Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lénan kénto dé kadén suba nawang. Brahman, Atman, Aikya. Brahman kelawaning Atman itu nak tunggal, dé mabesik. Satu. Bener. Mawinan sayangan pesan awak déné. Patuh cara subakti ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Nah, ingetang yén to Beli, liu anaké sayang ngajak Beli, kéwala Beli konden tangah. Mapan Beli padidi ané tusing nyayang déwék Beliné. Pasing yén cara satuan Ida tuané dé. Men kénkén to satuané, Beli? Nah, né jani lantur ngambil dapeté. Nutup tutur di pekak ada pupuh Adri kelawaning Ginanti yang sing. Nang balen-balen. Dina aja April yang kemarin. Nggih, nggih. Yang suba kéto nyén yak legasin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Sami sampun rauh. Rauhin titiang, tiang, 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 tiang. Kenyar bungut, té, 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 té. Sané mangkin titiang pacang nyihnayanganga wastan titiang I Madé Kiki Sudarma Putra Diatmika Angkara Sutra. Adi cek langkah kéto, adan di déwék. Mati to, Dé. Yé, artiné, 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 oh, artiné. Artiné, artiné. I Madé. I Madé? Oh, pasti anak nomor? Nomor dua. Dua. Men Kiki? Kiki, pang hidupnya selalu bahagia. Kiki, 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 Kiki. Sudarmo, lantas apa, Bli? Kicau, apa, apa? Sudarmo, eh? Sudarmo. Su ingaraning luwih. Darma ingaraning apa nah? Kewajiban. Nah, Sudarma kewajiban luwih. Nah, Putra Diatmika apa? Nah, kan kéto ya. Putra Diatmika, papah cang madan Diatmika. Wih. Cang putra papah Diatmika. Father Diatmika, son Kiki. Men Angkara Suta tiang nawang gedé. Kéto. Cek pasti begini lekak di hari Selasa. Apa? Salah. Cang lekad Tumpek Kandang. Nanang cang lekad hari Selasa. Jadi jika dikumpulkan menjadi satu, I Madé Kiki Sudarma Putra Diatmika Angkara Suta, anak nomor dua, yang selalu bahagia kiki, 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 cowoknya, yang selalu menjalankan kewajiban dharma yang baik, anak daripada Bapak Diatmika yang lahir pada hari Selasa. Sekian, terima kasih. Nah, Bli, anggon cang menin padéwékan tiang. Adéng-adéng sadar tiang. Bang, tiang nekesin gending-gending. Nah. Bang kéto mangda tangga. Nah, né jani dinda ngening Adri, ya, April Ginanti, kéwala kanggoang deh. Dah dua di nekesin di punggung sing kéngkén. Aduh, dulu Bang Bli dua aja nekesin, Bang. Nah, yang sebab itu jalan ini langsung. Orin-orin cang masih lah. Ayo. Beli Prada anggon slénan. Dinda, I love you sayang. Sorry, sorry, sorry. Dinda terus sama teman. Gitu. Keliru, guys. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Atur uningayang titiang kémawan sami manusa ring jagaté ngamong sané kabaos catur bekel. Silih tunggil wantah languné. Duaning sangkaning i manusa setata kakuubin antuk indria. Indria sané sapunapi? Janten sampun indria sané nénten becik, sané setata kaulurin, punika ngawinang sengsara. Sangkaning indriané punika ngwetuang nenem meseh sané wénten ring sajeroning angga sarira i manusa, punika sané kabaos sad ripu. Oh, pertama indik babahan sad ripu punika, kapertama wénten kama wiadin napsu utawi kita. Kita né kaulurin ngwetuang raris sané kaping kalih. Inggih punika loba wiadin moha. Sasampunnyane wenten mada moga. Risampuné paling raris metu kroda. Mamedih wiadin prakedengan. Sané kaping untat saking pahpahan sakriku punika, wénten matsarya laku dengki iri hati. Demen nepukin anaké kasangsaran. Nénten demen yéning nepukin anaké ngamolihang kabahagiaan. Janten sampun parilaksana sané kaon kadi asapunika, sané pacang negul Sang Hyang Atma nénten prasida lepas ring maya padané. Élingan puniki sané pacang nuntun Sang Hyang Atma mulih ka tanah wayah nuju genah sané becik swarga, napi sané kaon neraka. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, malih atur uningayang titiang. Wénten makadi satua wiadin cerita sané becik pisan anggén pratiwimba murip iriki ring jagat. Indik carita utawi satua punika, boya ja wénten tios wantah satuanipun Ni Daha Tua. Indik satuanyané inggih sapunapi? Tusing tawang. rasa lega ring uripnyane. Ring napi sane sampun katampa, ring napi sane sampun katampi olih ipun Ida Punggung. Indrianipun Ida Ketua setata ngulurin. Nenten dados kalah, setata mamanah. Setata nyikut deweknyane padidi, ring sikut anake tiosan punika sane makawinan sakit rasa rawuh. Apa gelah antuk Sapatutnyane iraga dados manusa nyuksmayang, bersyukur napi sane prasida kaicenin olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Meli tapia di tenganan. Becik. Meli gabus, meli suek. Becik. Sing madaya ngelah kurenan, len suba bagus, buin misi dua. Asal nyai mani aja meli, jeg kebing-kebing ya nih. Gimana tuh dia cara sekarang, ben aja bedanya kita. Nah, nyama braya jak makejang, né jani jalan kumpul wicarane. Anggon bekel iraga jak makejang, anggon bekel aja. Buka satuané Ida Ketuané, ada anaké luh tua, nuginané budaya, to alasé ada saya. Sedek dina anu, Ida Ketua lakar jalan ka pekené, nepukin lantas anak muani. Jak ngrimik Ida Ketua. Kéngkén pengrimikné, Bli? Aluh, jak sudah dadi nak muani ya. Awak gedé, bayu gedé, ninting sang aluh, majalan ka pekené lah. Lantas mapinunas Ida. Kéngkén pinunasné? Ratu Sang Hyang Widi Wasa, madak tiang pang dadi nak muani. Disubané tiang dadi nak muani, pasti aluh, pasti élah, lega idup tiangé di gumi. Dadi nak muani ya? Juk dadi nak muani ya ben mati. Bo bang dadi nak muani, di pekané nepukin lantas mantri pasar. Jeg biin ngrimik Ida. Tuh kéngkén pakrimikné. Aluh, jeg dadi mantri pasar. Majalan ka pekané sing ngaban-aban, nganteg di pekané nudukin pipis perdagangan makejang, lantas mapinunas bin Ida. Pinunasné? Ratu Sang Hyang Widi Wasa madak tiang pang dadi mantri pasar. Disubané tiang dadi mantri pasar, sinah aluh, sinah élah, lega idup tiang di gumi. Suba lantas kéto. Jeg dadi mantri pasar né do. Oh, suba dadi mantri pasar, suba lega. Aku lega. Oké. Bobangan dadi mantri pasar, nepukin lantas patih, dot dadi patih. Dadi patih. Bobangan dadi patih, nepukin lantas raja, dot dadi raja. Dadi raja. Bobangan dadi raja, biin ngrimik. Oké, ngrimik né. Kadéna kadidiané dadi raja di gumi né. Jeg nu liu musuh-musuhné. Raja-raja né léné nguasain jagaté, ditu lantas ia mapinunas. Pinunas né. Aratu Sang Hyang Widi Wasa, madak tiang pang dadi raja di raja, ratu di ratu nguasain jagat tiang. Kondén kadi rasa pragat pinunas né, suba sander tatit ngemasin mati. Aget sing ngidih lagi nak bagus ya. Jadi kéto? Mau saya nggak cang bagus. Suksmané apa? Suksmané apa, Bli? Nyén ja, sing taén marasa lega tekén idupné, sing taén nyuksmang idupné, jeg setata marasa kuangan. Jalan dadi sukat, di gegurin, di gekawin Arjuna Wiwaha. Ya, mariku bapa méweh kanggo kariawak inuluran. Pinaka halan ikang rak, yan raga pamreta juga. Artiné, Bli? Anak mula kéweh, yén bakal nuwuhin indria, apa sing bakal. Kéwala yén setata bakat ulurin, sinah dadi penyakit bumi, pamuputné bakal nemu ané madan sengsara. Oh, anu ya, Bli. Nah, ulian tutur Bliné, kéto masih nyambung raja, ngingetin tiang sadar ya. Apa ya ada contohnya buat nyalanang catur prawerti, catur marga, bakti ring Wiwidi, mlajahang awak, mlajahang déwék, ngretan sat apa dari sat ibu indria, ngretan sat apa kayi, panca srada né betang tiang. Kéwala tiang nak jelema masih. Anu apa mabelin bébék, angsah-angsahan majantuk bébék masih angsah-angsahan. Suud yén beli iri ati tekén anaké lénan, nak makejang pedomané patuh. Bli Dé, da yén sika anak lénan anggona, Bli. Saja, Bli Dé, anak lakar ngaénang sakit, kéto, Bli. Apang sing sakit ulian sikut. Jalan tali sukat ajak makejang. Jeg sikat. Kéwala inget, Bli. Élahé to ulah. Élahé. Patut alih. Disuban élahé alih. Banyak idup iragané aluh. Disuban idupé aluh, Bli. Sing dadi ulah aluh. Jalan dadi pupulan wicarané. Yén suba kéné, maka sinah sida katuju ané madan Atma Kertih. Jiwa sida parisuda memuliakan jiwa paripurna. Nah, yén pét pradé ada né munyin beliné tuna liwat beli ngidih pelih, nah, ajak dé kéto masih nyaman ajak kenyang. Nggih, sasana beli. Oh, cang ya masih nénénan apa ya ada di noni buahné tiang di gulung-gulung jak jalan. Lo, anéné tanah. Nah, Bli. Layang-layang kita mulih. Kondén berangkat. Sayang, aku ngidih pelih. Nah, da to nyén lantang, Bli. Iraga dini makejang nak manyama. Kan kéto? Yén suba nak luung iraga manyama dini jeg pasti jaen. Oh, kan kéto? Tegal jani Bli ngalih daran nasi. Jaen lantas daran nasin, Bli. Kéné suba munyin, Bli. Nyam, nyam. To suba ngadan nyama, Bli. Iya, kéto, Bli. Kéto masih yén tiang nyaman, Bli. Hah? April nyaman, Bli. Iya. Kéto masih mau Dinda nyaman, Bli. Iya. Yén suba luung iraga manyama, jeg pasti nyaman, Bli. Oh, kéto? Mawinan ada nak ngraosang nyama praya kanti. Oh, tidak, tuh. Nyama, peturu nyama, iraga nyaman. Nyamané ngetuang braya, braya ngetuang ruyut, ruyut ketua, pang kanti tua iraga manyama, disuban tua iraga manyama, pang cara kantih jukungé seimbang. Nah. Yén suba lantas kéto, nyak cara slogan Kota Denpasar. Apa tuh, Mas? Wasudewa Kutumbakam. Kita semua adalah saudara. Betul, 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 betul. Nah, nyambung daya jak makejang. Jalan jani raga mapamit. Maka wasanané atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Mapamit titiang mapamit.